Kolomka jotono naitonai khapuni marketing data hupukhoksongno noro ani op video nugui mankana ang salsa segang video upload khlaimani a video upload khlaimani jagulo ang kebangma comments nuka ang ok comments nuguino wansukui naikha tongtui chatui ok comments na pori uita phaji tini abunti sing silaine last talk WhatsApp ni kaisa pelak khanyo feature katal phajak abo ang salai norot tasingi tong a video upload khami jagulo comment no nugui mankha kebang mano tabuni jorao tirpra hastebo tipra saro samung keringi ja tongui tong saimiya pelak khanyo rasniti no torjagu nogo samung kada klaya abuto saimana koya piaba Facebook o phaye rasniti kokpinani kaisate kaisani baga hamya sanani kokrai hamya sawi bengainani abo ke sini bisingo belai kenya kebang khanuk sakha naji kebama tiprasaro hanya kam kri khlai hai khiri siklaro bidin tola comment khayo kebang kaisate kaisana hamya sonani au bidin ro kam kai nakha khlayo baksa porok khayo nayawino comment khairika title nubuino thumbnail nubuino piaba je kono video no puilan mi paithe jor naya nawo ngaise nung buji manai tamuni bagai o title rojaka o video samjaka baksa borang comment nugui mankha buino sejanani buino khamanani buino ukulgo ko khaime sanani belai khanyo kusrang belai khanyo kubuk bongni yak bongni bukhu abo haiklai tabuk kebama siklaro rasniti na tui black and torsago nijini takhuk nijini bukhuno pa kokte haime sanai rasniti habaro kelugui thanga kai ang o video kuno party da pana haime sayako tabu tipra motha Bubagra ni je party apno ang omok kaham ungsuka han sayako je Bubagra kogrmani apun tise sao Bubagra agiro no saipaja je party by iba je botol by retain rui agreement khlayo a party by alliance khanai hnai abose ang samani agir simno bo saipayo je pro tipra motha songsawo greater tiprolen mungui apro simno Bubagra saipayo je pro by agreement sign khanai je ani samung no kosnai ang bobanya alliance nai hnai akono samase nadi Bubagra bo semna aba hai khayo go signature manka sign manka agreement kha alliance thaga tabogle tamni Bubagra ni hamya tonga bagian simis khasa abo katal ko kya abun tibo Facebook ro kebang salaja kam kri borong ni rasniti thna simis mano kaisha kusho Facebook page to wa abote kuniya kaisa te kaisa di hamya bortong abur tunan sino siu piawa bina asam ya kare bina langmani iba bin nokuri sam khlaikai develop ngi thangamo kusugo kai thangamo piawa boka amo haya bore tani yakngo sorpa bor netani chuta kisi antimangse ekre ke naito abur kamunga siu sini borokni hani bagino rasniti no ga black no kha rui hamza suklayo tiprasa thingara tong thana tong apno khai cinta khaya ani pati krak ani pati kaham opate hamya obodul hamya oneta hamya o emle hamya abhai sarakai bukhukni khsi kana please siklaro poridi serungdi netano kulga sakhina nanya support khaji haipano je bokok sawa abon thik ngi thangya wan chukna na chera na bokkuja koksa khorsa neta talno english by san hinun sakai to nang bono san na kokya nang sal yang sal thangbai si kau yang ni kaya sakapo ngi thaya abono kukubi tamo wan sugui naitai hanyo bosaka ya bokorka
abo India sikla rok khasi di surung di dopan ko sani tolno hambai tege sa pachaga pule pur samani WhatsApp ni kasa ketal feature kasa WhatsApp thani account thani aro tege sinoni account khuluk mano sing je Facebook o sing sini account switch khai khaiba hanyo WhatsApp bo sep abo hai khaiba ka kaisa WhatsApp apps banyo duita account neng sat khaimano abo ta ketal feature noro try khai di a feature mlakinyo useful ngana tolno hamba te bisa